tengah hati. Sekiranya begitu, Bang Bang. bilangin Bang Faisal makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Faisal udah datang kemari, gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, Bang Faisal. Singkat. Bang Faisal. Ane datang dari Tanjung Duren kemari, ane belum tahu nih Bang Faisal. Lah, mau ngapain lu mencuci piring di mari? Wow. Kira-kira. Mau nikah katanya, Bang. Yang bener ngomong geradak yang gitu. Tenang, Bang, tenang, Bang. Oh, mau nikah sama Neng Tia. Oh, entar dulu. Kalau kata Bang Faisal tadi bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Potia yang cantik di dalam, nggak bakalan nih Bang Faisal yang udah ganteng saya bawa kemari.